Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 32. Di teungoh-teungoh dalam kurung kata Syekhuna Al-Alim. Kata Syekhuna Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Maulana Syekh Abdullah bin Hijazi Asy-Syarqawi Al-Misra rahmatullahi alaihi dalam syarah Wirdu Sihrin, bermula arti syuhud pada istilah ahlu tasawuf itu, yaitu melihat hak Ta'ala dengan hak Ta'ala. Dalam pelajaran dan kajian yang ka lalu adalah hakikat musyahadah idrakus syai' bidzuk. Idrakus syai'i bidzuqi. Terasa sesuatu, yang terasa sesuatu adalah dengan, adalah perasaan. Kon terasa sesuatu adalah dengan pandangan. Itu makna musyahadah. Tingkat di ateueh ureuëng nyang ka troh bak makam tinggi, geukheun istilah makam syuhud. Makam syuhud adalah makam zuqi, kon makam syuhud adalah makam nutqi. Artinya, untuk menyaksikan, meuteumé hakikat sesuatu adalah dengan tatamong di dalam sesuatu, lalu barulah terasa sesuatu. Dengan melakukan ibadah yang lebih sempurna kepada Allah Subhanahu wa Taala, maka terasalah asar ibadah tersebut. Terasalah asar ibadat nyan ngon ibadat nyang ka lheueh sempurna dan lengkap dengan aturan yang dilakukan terhadap Allah, maka daripada sebab yang menyentuh antara ureuëng seumayang dengan seumayang, antara ureuëng puasa ngon puasa dan seterus jih, antara ureuëng nyang meyakini dengan Allah dan ngon Allah Taala sebagai Khalik, ujong daripada segala sesuatu meuteumeulah peue nyang geurasa lé ureuëng rasa. Na muphom tuan peugah? Teubalik peugah na. Meuteumé keueung bak sidroe ureuëng nyang peurtama peunjalan jih harôh pajoh ceupli. Han teupèh ceupli ngon babah keueung hana jalan untuk meurumpok. Nyan nyoe nangko. Kiban nangko ilèe. Nyoe. Artinya terasa keueung. Terasa keueung bak babah ureuëng nyoe pajoh ceupli. Kon nangko. Meuteumé keueung ngon wab pajoh ceupli, terasa keueung laén. Itulah zuk geukheun. Sama dengan adalah teupèh antara benda dengan tuboh geutanyoe, maka bak watèe nyan kheueh meubarô na jalan lé geutanyoe adalah na keueung. Hana teupèh jaroe ureuëng ngon ceupli peudeh nyan. Meuteumé peudeh kon ngon kareuna wab teupèh jaroe ngon nyan nangko. Keunong peudeh dan keunong seuuem bak benda, keunong mamèh, keunong masén, keunong masam, teupèh lidah ngon sira, teupèh lidah deungon saka, teupèh lidah deungon ceupli. Meuteumé teuk keueung, meuteumé masén dan meuteumé mamèh, nyoe geukheun zuqi. Wali adal niko. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Cuba takalon hasil nyang disampaikan lé Teungku Syekh Al-Allamah Al-Arif tanyoe. Kesimpulan dinyatakan lé beliau, bermula arti syuhud pada istilah ahli tasawuf, melihat hak Ta'ala dengan hak Ta'ala. Ék tasaksikan sebenarnya. Ék tasaksikan adalah kiban nyang sebenarnya Allah Ta'ala nyang hana sa ngon alam. Ék tamaklumi dengan adalah hak Ta'ala. Dengan tapeunuhi hak Allah Ta'ala. Dengan tapeunuhi hak Allah Ta'ala, maka lé geutanyoe ék tamaklumi toh Allah nyang hak. Toh hak Allah Ta'ala. Neuyue akui lé Tuhan, hana sapeue na nyang na, hanya nyang na Lôn. Laén daripada Lôn mandum dalam artian hana, nyoe istilah ureuëng nyoe. Artinya, pakon nyan istilah daripada ureuëng ahli tu, ahli sufi. Dikarenakan karena dalam istilah ahli sufi adalah nyang geuanggap na adalah kon karena hitungan. Nyang dianggap na adalah karena memang droe keujadian. Meunyoe taanggap na karena hitungan, maka nyoe kon asli. Ha, lôn peutuwoe bacut peugah nyoe. Nyang geuanggap na adalah sesuatu kon karena ka hana lé hana. Nyang geuanggap na adalah sesuatu nyang bak sesuatu nyan hana sifeuet hana. Ka na meuri beda? Kiban aku? Peue meuteumah jiôh? Nyang geukheun na adalah kon karena hana lé hana. Nyang geukheun na adalah sesuatu nyang bak sesuatu nyan hana sifeuet hana. Meunyoe sesuatu na karena ka gadôh hana, nyoe kon na geukheun. Pucit hitungan sagai na. Tetapi meunyoe sesuatu na karena memang hana-hana, itu asli na. Han meuteumé-teumé nangku. Pakon peungeuh nangku? Pakon peungeuh? Karena ka gadôh seupôt. Nyoe peungeuh. Jeuet takheun peungeuh, takheun jeuet tapi kon peungeuh nyoe. Peue cit nyang beutôi? Ka gadôh seupôt. Ka, hana item meunan. Pakon kheun malam? Nyang droe buet nyoe malam? Pane Teungku? Pane na malam? Dan malam sangka kira ubena nyang jih madum kelam kah? Tapi karena ka gadôh uroe bak geutanyoe ka padub meunurot putaran jih geukheun malam. Nyang asli pakri adalah nyang geukheun uroe bèk na malam. Maka geukheun di uroe kiamat nyang uroe nyang abadi nyoe. Karena hideh hana malam Teungku. Watèe uroe kiamat, uroe sabe-sabe, sabe-sabe hana meugantoe uroe ngon malam Teungku. Arti jih hana lawan di jih. Meunyoe meunan nyang geukheun na kon karena ka gadôh hana. Teutapi nyang geukheun na adalah karena bak jih hana sifeuet hana. Bak Allah Taala na Allah Taala karena ka hana lé hana, atau memang bak Allah Taala karena hana sifeuet hana? Hana sifeuet hana, wujud na Tuhan mustahil. Nyan saboh sagai bak Tuhan nyan na. Peue nyang na? Wujud. Adam? Hana. Wujud Allah kon karena ka gadôh Adam. Pakon Allah geukheun wujud? Karena bak Allah hana Adam. Pakon bak geutanyoe geukheun wujud? Karena bak geutanyoe hana lé Adam. Nyan kamari. Kamari. Meunyoe meunan, 'oh taneucok laén nibak Allah Taala sidroe nyang na lagèe nyan, pat toh na sidroe teuk. Maka geukheun lé ureueng sufi, hana sapeue na nyang na Allah, hana sapeue na nyang na Allah, hana sapeue na nyang na Allah niko. Ka trok bak tingkat nyan tayakini tatunai hak Allah Taala, nyan ka kheun ka tatunai hak Tuhan lé geutanyoe. Ka takui hana sapeue na nyang na Allah. Bak watèe nyan kheueh barô tatukri nyang toh Allah. Meunyoe gohlom troh bak tingkat nyan, gohlom tatukri nyang toh Allah niko. Oh ka troh bak tingkat tersebut, barô tatukri nyang toh Allah Taala. Ha, kembali bak ureueng teuma lom taikat-ikat. Meunyoe keuleue Allah Taala na kon karena gadôh hana, teutapi karena hana sifeuet hana, maka wujud Allah hana payah ureueng peuna. Wujud Allah hana payah pajan na. Wujud Allah hana meuikat pat na. Wujud Allah hana meuikat adalah peue atra bahan na. Lôn ulang lom. Na ngon payah peuna, yaitu dia memerlukan ureueng peuna. Kon na geukheun nyan, karena na useuha gob. Meunyoe na ureueng peuna jimeuhajat pajan geupeuna, meuikat ngon watèe. Meunyoe na ureueng peuna meuikat ngon teumpat, pat geupeuna. Meunyoe na ureueng peuna meuikat ngon bahan, peue bahan geupeugöt nyan na. Lalu barô troh na. Allah Taala adalah na kon ngon karena payah peuna. Pakon? Karena Allah Taala adalah wujud kon karena ka gadôh Adam. Meunyoe Allah Taala na kon karena ngon payah peuna, malah Allah Taala na karena hana sifeuet hana, nyang phon bak Tuhan hana meuhajat keu ureueng peuna. Pakon hana payah ureueng peuna? Karena hana payah peugadôh hana, Teungku. Hana peureulèe ureueng peuna. Nyang keudua, hana meujan pajan na. Karena memang pakon keu hana meuikat zameun, karena hana meujan pajan phon na. Karena sabe-sabe na. Dan nyang keulhèe hana meuikat ngon teumpat. Pakon? Karena sesuatu adalah nyang teujadi jih meuikat ngon teumpat. Allah Taala hana meuikat ngon teumpat. Dan kemudian nyang terakhir, Allah Taala hana meuikat kiban model na. Karena pakon keu jeuet teujadi model? Karena meuikat dengan bahan dan benda nyang na bak benda na. Bak Allah Taala meunyoe nan hana teumpat, hana zameun, hana bahan. Saboh barang teumpat hana. Saboh barang zameun hana. Saboh barang bahan hana. Saboh barang potongan hana. Taneuk mita nyang seubeuna jih kiban geukheun barang nyan. Meunyoe barang hana teumpat, watèe takali pat, han meuteumé pat. Nyan beutôi. Meunyoe barang hana potongan, watèe taneuk pike kiban, han meuteumé potongan. Nyan beutôi. Meunyoe barang hana bahan, watèe taneuk pike peue atra keu bahan, hana bahan. Nyan beutôi. Pakén jiôh Teungku. Pakén jiôh, han jiôh tawoe na. Meunyoe meunan sidroe ureueng, na Tuhan, na kiban. Nyan meunyoe tanyong kiban, meunyoe tatanyong kiban, peue ujong? Musti na bahan, Teungku. Meunyoe teudoa potongan, berarti Tuhan kon. Sabab nyang droe Allah Taala hana sapeue na ahad, hana bahan. Meunyoe na bahan, nyoe ban teuk bulat, ada kala runcing, ada kala panyang, ada kala ubeuet. Meunyoe meunan, kiban sebenarnya Allah Taala, tunai lé hak bandum, hak Tuhan. Hana sapeue na, hanya nyang na Allah. Sesudah hana sapeue na, hanya nyang na Allah Taala. Meunyoe meunan Allah na wujud bidzat, meunyoe meunan kiban, hana ban. Pakon? Karena hana potongan. Pakon keu jih hana potongan? Karena hana bahan. Allah Taala hana teumpat. Pakon keu jih hana teumpat? Juga karena hana bahan. Allah Taala hana zameun, pakon keu jih hana zameun? Karena memang hana bahan, hana payah peugöt. Jadi meunyoe nan, andai troh bak tingkat akhir lé ureuëng nyoe pakri, geuakui Allah Taala na, musyahadah nyang geusyuhud, nyoe keuh nyang geusyuhud. Tatanyong kiban meunyoe ka musyahadah? Meunyoe geutanyoe, lôn ka musyahadah Allah Taala, lôn syuhud kiban lagée nyoe, salah. Kiban Allah Taala musyahadah hinoe, salah. Kiban musyahadah Allah Taala adalah lagée nyoe model, salah. Pakon? Karena bak Allah Taala meunyoe tapeugöt, peue nyang tapeugöt, tapeugöt mandum jih, lagée-lagée bak Allah Taala itu gohlom na tapeunuhi hak Tuhan. Pakon keu jih gohlom tapeunuhi hak Tuhan? Mantong sa Allah Taala ngon ureuëng laén. Ureuëng laén pih punya teumpat hinoe, droe Tuhan punya teumpat. Ureuëng laén punya model, Allah Taala punya model. Ureuëng laén punya zameun, Allah Taala punya zameun. Maka gohlom meununai hak. Gohlom troh bak tingkat nyan tatunai hak, maka sama dengan han deuh hak. Gohlom tatunai jalan droe jih nyang seubeuna jih, maka han troh bak tujuan nangko. Troh bak tujuan itu adalah sesudah memenuhi aturan jalan. Aturan jalan hana tapeunuhi, tujuan han troh. Peue atra tujuan? Tujuan jih adalah Allah Taala na sama ngon alam hana. Allah Taala na teumpat hana. Allah Taala na kaifiat hana. Allah Taala na zameun hana. Meunyoe nan kiban na, itulah nyang ka meurumpok likot ka lheueh tuléh sagai. Sidroe ureuëng nyang ka ék jipinah garéh-garéh perbedaan Allah Taala deungon alam, hana teumpat bak Allah, bak manusia na teumpat. Hana bahan bak Allah, bak manusia na bahan. Hana zameun bak Allah, bak manusia na zameun. Ka abéh glah, kiban Allah nyang hana zameun. Kiban Allah nyang hana teumpat, kiban zat Allah nyang hana potongan, hana teutuoh, nyan teunak ka troh. Pakon keu jeuet troh? Karena droe Allah Taala memang hana potongan, geutanyoe han tateumé potongan. Droe Allah hana teumpat, geutanyoe han tateumé teumpat. Droe Allah hana zameun, geutanyoe han tateumé zameun. Ka beutôi nangko. Teutapi saboh ureuëng nyang na bak teumpat, dan geutanyoe pat, hana lam teumpat, teunak gohlom troh. Teuh lagi ka kon makanan geutanyoe, makanan ureuëng nyoe nangko. Ya, keu gambaran mantong nangko. Nyoe nyang ka tameurunoe peue ka troh. Nyoe nyang tameurunoe jalan nangko. Troh dah hana nangko. Pakon nyoe adalah troh geutanyoe, nyoe troh bak qauli, bak peugah sagai. Bak zuqi, bak peurasaan, na troh. Pakon keuh na troh? Karena nyoe mantong peue laén. Mantong peue laén. Nyoe na, nyoe na, nyoe na, nyoe na, nyoe na. Allah pih na. Cuma taakui laén barang nyoe mandum hana beukas. Nyang ék bri beukas, Allah. Dunia ka sah iman. Itu nyoe nyang kena posisi itu. Sedangkan ureuëng nyang tingkat nyoe adalah hana sama sekali. Nyang na Allah Taala. Ha, karena hana sama sekali nyang na pada ureuëng laén, sama dengan langsung ureuëng nyoe hana deungon meurumpok deungon hijab. Hana meulapék. Inilah nyang neupeugah lé Teungku Syekh bunoe, peue makna syuhud bak istilah ahli sufi, melihat hak Taala dengan hak Taala. Kiban nyang sebenarnya? Nyang sebenarnya Allah Taala pakri, hana model. Nyang sebenarnya Allah Taala pakri, hana teumpat. Nyang sebenarnya Allah Taala hat pakri, hana zameun. Kiban na, na meukri han. Inilah nyang neupeugét lé Teungku bunoe deungon zuqi, nyang bahwa tateumé lé geutanyoe maméh keueung dan masam ngon teupéh beunda nyan lagée droe buet, deungon catatan beunda nyan beuteupéh dan keumudian bék teupéh luwa mantong hana tagiléng capli, teupéh capli ngon tuboh han keueung, giléng, teupéh ngon reukueng. Meuteumé keumudian rasa keueung, rasa meuteumé maméh, rasa meuteumé alah masén, rasa meuteumé masam. Kiban ka neuteumé, ka neuyakin na maméh, ka neuyakin maméh. Meunurot nyang ka neuyakin droe, kiban maméh nyang ka neuakui na nangko. Maméh walau that lôn, maméh. Neuakui, neuakui, kiban. Ci peugah kiban ke? Paléng-paléng meunyoe model mamèh lagèe nyoe model boh. Nyan kon mamèh Teungku. Nyan model untuk troh bak mamèh Teungku. Begitulah kira-kira nyan. Sehingga takheun, bèk kabloe nyang hana mamèh, pakon model boh jih bulat. Bèk tabloe nyang hana leukang, pakon model bulat boh rambôt kon lagèe nyan. Tetapi barang nyang ka geuteumé deungon asli, nyoe walaupun jih hana teunoh peugöt gambaran Teungku. Peue meunan Tuhan? Kon. Ini sekadar pendekatan dengan akai mantong. Na, na, meukri han. Nyan adalah istilah makna syuhud. Kheun Syekh Juwali qaddasallahu, kheun Syekh Juwali qaddasallahu sirrah, bermula nadhar syuhud itu, yaitu memperlihatkan Allah Taala akan dikau pada barang yang dilihat, pada barang yang dilihat itu akan lahirnya. Artinya lahir tajallinya pada sekalian makhluknya. Kemudian kheun Syekh Juwali qaddasallahu sirrah, nadhar syuhud itu, yaitu memperlihatkan Allah Taala akan dikau pada barang yang, pada yang dilihat itu akan lahirnya. Neupeudeuh lé Allah Taala benda nyan, neupeudeuh, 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 na benda jih na Tuhan. Peue makna? Lahir tajallinya pada sekalian makhluk. Artinya tajalli zat Allah Taala pada segala makhluk. Artinya bekas tajalli kudrah iradah, bekas iradah kudrah takluk kudrah iradah, bekas daripada takluk iradah Allah Taala. Deuh takalon. Nyoe nan deuh neu-eu Tuhan lé ureuëng nyoe pat nyang na Teungku. Pat nyang na benda hinan deuh kalon Allah Teungku. Lalu makna deuh geukalon Allah Taala pakri? Ya, nyan langsung lam kitab tuléh Teungku. Deuh geukalon tajalli teumpat peulahé asar. Kon nyang bahwa tajalli di sinoe, hinoe deuh Allah Taala menyatu dengan benda. Tetapi pat nyang na benda nyang teujadi, geudeuh geukalon lé ureuëng nyoe geukheun, "Lôn, lôn kalon Allah sebelum lôn kalon benda ka leubeh awai lôn eu Tuhan. Lôn, lôn kalon Allah neuteupeue Tuhan, teuh lheueh lôn kalon benda. Lôn, lôn kalon Allah watée lôn kalon benda." Nyoe bahasa ureuëng nyoe kon bahasa geutanyoe Teungku. Pakri cit adalah barang nyoe gohlom na sapeue na ka deuh geu-eu, pakon keu jeuet kosong, gohlom neupeujeuet Tuhan. Enteuk kemudian benda nyoe meunokon na jinoe hana lé, pakon hana lé, ka neupinah Tuhan. Kemudian teungoh na benda, pakon na jih, barang nyoe lheueh neupeuna neupeuteutap lé Tuhan. Deungon mandum Tuhan. Gohlom na itu takluk kudrah iradah Allah Taala. Neupeuna neupeugeukai Adam, neuibeukah Adam ateueh Adam. Anteh lheueh na neupeugadôh sama dengan neui'dam. Kemudian teuh lheueh neupeugöt hana neupeugadôh sama dengan neuibeukah. Semua jih, baik gohlom na itu hak Allah, baik teungoh na itu hak Allah, atau hana lé bak ujong itu hak Allah Taala. Maka meuteumé teungoh na barang, na Tuhan, na. Ka hana lé barang nyan, na Tuhan, na. Gohlom na barang nyan, na Tuhan, na. Jadi, dum pat deuh, peue teuma nyang deuh nyoe? Nyang deuh adalah asar. Nyoe nan, inilah makna, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Pat nyang na manusia, pat nyang na benda, pat nyang na makhluk Allah Taala na. Artinya, semuanya itu adalah lahir bekas taksir kudrah dan iradah Allah. Nyoe ureuëng sufi lagée nyoe Teungku. Lalu karena memang lagée nyan nyang bahasa sufi dan lagée nyan keuyakinan geuh, itreun bak geutanyoe nyang gohlom troh bak makam nyoe, pat nyang na benda na Allah sama dengan teumasok sajan droe teupih na Tuhan Teungku. Meunyoe ka sajan geutanyoe na Tuhan, pakon? Karena wa huwa ma'akum aina ma kuntum, sungguh menjadilah hulul dan ittihad. Tersentuh kadim dengan baharu dan menyatulah kadim dengan baharu. Nyoe hai tem. Nyoe istilah ureuëng sufi geukheun, nyoe ka teumasok wahdatil wujud nyang salah. Bermula nadar inilah mula-mula hakikat yang tiada di dalamnya itu samar, dan tiada syok, dan tiada terupa-rupa, tetapi melihat ia akan hak Taala, artinya daripada sekira-kira anugerahnya pada sekalian yang diadakannya ini. Kemudian, pandangan seseorang manusia kepada alam semesta adalah nyoe kheueh jalan untuk geutanyoe troh kepada jalan asli. Dengan tangieng pertama, tangieng pertama akan troh kepada hakikat. Peue makna tangieng pertama? Baroe seumak, uroe nyoe ka peungeuh. Alheuh nyan uroe nyoe peungeuh, singoh ka leubeh lom peungeuh. Singoh lheueh peungeuh nyan ka na bangunan. Lusa lheueh peungeuh nyan ka na ureuëng peugöt peulaén ka lheueh na warna bangunan. Lusa ban nyan ka na penduduk di dalam. Semuanya itu menunjukkan adalah tahap demi tahap meutunyok nyang bahwa kon jeuet keudroe. Andai kata jeuet keudroe bandum barang tersebut dari kuta keu gleh sampai keu jeuet putra bangunan, sungguh hana perbedaan antara satu tempat kepada tempat yang lain. Sehingga meunyoe meunan na alam kon deungon wujud Allah. Paham nyang geupahami lé ureuëng Mu'tazilah nyoe teumpat nyoe teumpat reuloh dan teumpat kadang-kadang menyatu Ahlussunnah ngon Mu'tazilah nangko. Mu'tazilah meyakini nyang bahwa alam ini wujud dengan karena wujud Allah. Na alam dengan karena na Allah. Sehingga lé ureuëng Mu'tazilah geuyakini alam nyoe dua sisi nama. Di sisi wujud alam adalah kadim. Di sisi zaman Allah alam itu hadis. Nyoe ta Mu'tazilah nangko. Nyoe meunyoe tanyoe itreun bak geutanyoe, ha, nyoe geutanyoe pih jih cit nangko. Kiban di sisi wujud kadim, karena ureuëng Mu'tazilah geuyakini na alam ngon na Allah, hana iradah Allah Taala. Allah na, alam na. Meunyoe nan Allah na, alam na. Allah nyang na sifeuet neuh kadim. Teuntée alam pih na ngon kareuna na Allah Taala juga taklil kadim pula alam. Maka geukheun teuk lé ureuëng Mu'tazilah, alam itu kadim min haitsu wujud. Kemudian karena alam nyang neupeugét, ureuëng laôt bak kayée bak ujong akan meuninggai bak ureuëng, akan maté bak kayée, akan tho, akan tho. Nyoe sama dengan jih dalam zamani. Tapi dalam zamani di jih itu baharu. Sehingga di Mu'tazilah bagi dua. Di satu sisi dalam wujud dia kadim, di dalam zaman dia itu hadis. Sama dengan meusapat pada saboh benda dua peue. Sigoe kadim, sigoe hadis. Ya, peureuséh meusapat bak Nur Muhammad dua peue. Sigoe Nur Muhammad neupeugét lé Tuhan, sigoe Nur Muhammad kadim. Hana beda ubé geutanyoe pih nangko. Nah, nyang peureulée nangko nyang? Tepat dah. Jadi, na pendapat lagi yang pendapat Nur Muhammad, saboh sisi jih kadim dan saboh sisi hadis. Nyang pernah na teman dalam Mu'tazilah. Nyan Mu'tazilah ban saboh. Pakon meunyoe Nur Muhammad kadim, tapi di jih lam saboh sisi baharu, pakon? Karena adalah Nur Muhammad geupeugét. Sigoe ngon Allah Taala. Artinya, tapi Rasulullah ka wafeuet keu ka baharu. Sama dengan di baharu dalam zamani, kadim dalam khalqi. Mu'tazilah saboh. Pujong, bak Allah Taala hana sifeuet ikhtiar. Hana sifeuet ijad. Muphom hana sifeuet ijad? Allah Taala hana sifeuet seumeujeuet, pakri cit jeuet keudroe. Meunyoe hana sifeuet ijad bak Allah Taala, hana sifeuet seumeujeuet jeuet keudroe jih, sama dengan adalah nyoe saboh sifeuet nyang salah that-that ngon Allah Taala. Salah pakri desya? Kon. Salah hana sah. Hana sah iman. Ka, terus lom, kiban ko? Benar? Nyang keu siblah kadim. Ya, nyan ban saboh Mu'tazilah nangko. Lagée peudeueng dua mata Nabi Muhammad, lam sagoe wujud kadim, lam sagoe zameun baharu. Baharu, eh? Nyan untuk leubeh jeulaih, Teungku kalon dalam Dusuki, i dalam geutuléh dalam Dusuki nangko. Na siôn teuk, eunteuk lheueh nyan, eunteuk lheueh ukeue nyan, baru meuteumé eunteuk lheueh siôn teuk ukeue nyan meuteuleu. "I'lam anna hukmal aqli salasah." Nyan bak kalimat nyan, di likot jih dua ôn, di dalam geutuléh sial. Peue boh nan jih? Salah peue kheun kafé. Nyan keuh lagée istilah Teungku peudeueng dua mata. Makna peudeueng dua mata, dalam satu sisi kadim, dalam satu sisi kiban makna satu sisi kadim, dalam masalah khalqi kadim, dalam masalah zamani hadis. Benar? Sama dengan meunyoe Nur Muhammad nyoe sifeuet, dan peugah Nur Muhammad sifeuet Allah Taala, nyaman. Deungon sendiri jih, nyang teuh Nur Muhammad. Hana peue-peue nangko nyang perkembangan luwa nangko, berarti kon paham Teungku. Atau paham Teungku sekalipun jeuet. Ataupun kadang-kadang jih pemahaman luwa nyang ureuëng peugah Nur Muhammad nyan adalah sifeuet Allah Taala. Apakah Nur Muhammad itu kadim? Meunyoe kon kadim hana sifeuet nangko, karena zat kadim mustahil sifeuet dengan sifeuet baru. Ya, nyan. Berarti meunyoe awwalu ma khalaqa, nyang paling awai lôn peugah Nur Muhammad menunjukkan kon kadim. Meunyoe nan Nur Muhammad baru. Tetapi adalah, tapi baharu nyan sifeuet, sifeuet Allah. Allah kadim. Allah hana meusifeuet deungon sifeuet baharu. Meunyoe Allah hana meusifeuet baharu, satu daripada dua. Meunyoe kon kadim baharu, baharu kadim. Meunyoe kon Allah jeuet keu baharu, Nur Muhammad jeuet keu kadim. Lam dua peue nyan, ban dua peue kon nangko. Peue na nur, peue teuma makna jih? Peue teuma nur? Nurullah ghairullah. Nurullah ghairullah. Awwalu ma khalaqallahu nuri, kheun Nabi Muhammad. Nyang paleng awai neupeugét lé Allah Taala nur lôn. Sama dengan bak kalimat nyang paleng awai neupeugét nur, bak kalimat peugét ka muphom laju. Peue teuma muphom? Meunyoe peugét sama dengan yoh gohlom peugét, nyoe kadim. Meunyoe na ulée nyang peugah yoh gohlom peugét kadim, nyoe puih cit ulée, payah teutarah nangko. Teuma halot lam ulée geutanyoe lagée istilah ureuëng Aceh nangko. Watée han memang rayeuk keupiah, watée halot keupiah, bék ulée teutarah. Keupiah tabloe laén. Tabloe sipatu halot pakri, takoh aki teuh nangko. Nyoe bah lôn tarah keunoe cut nyan halot sipatu. Bodoh that ureuëng. Pakri cit bék tacok leumui lhée sikureueng, tacok leumui peuet dua nangko. Nyoe kana han cocok ngon akai geutanyoe, peureulée ubah lagée nan kitab nangko. Nyoe treb mantong nyoe nangko. Syuhud meunan, syuhud pandang batin dalam zihin deuh Allah Taala. Kiban contoh? Deuh, deuh kon deuh kaifiat. Peue cit deuh? Deuh subut dan deuh mukhalafah. Deuh subut dan deuh mukhalafah. Peue makna deuh subut? Na pasti na, kiban na han meukri. Itulah mukhalafah. Ha, nyan makna jih. Na pasti na, itu subut. Tetapi han deuh kiban model. Pakon keu hana jeuet keu han deuh kiban model? Karena model tergantung bahan. Meunyoe bahan hana, model mau tidak mau hana. Nyan meunyoe memang ragu, terkecuali peugah, nyoe ata nyang geutuléh lam kitab, lam kitab apa nan, lam tuan peugah mana, apa nan, apa nan? Kon Hudi, apa nan? Dusuki, nyoe sulet kitab. Nyan kabeh beuet jaroe ayôn nangko. Hana wali. Meunyoe kitab ka sulet, sama dengan payah jaweueb laén. Meunyoe ngon droe, mantong lôn putéh kitab jih nangko. Pakon, meunyoe tanyoe kadang hana ituri saboh meulasah, ureuëng peugah kitab nyoe donya ituri nangko. Jadi payah bahasa laén nangko. Ka sama macam. Lam kitab tauhid nyang ka tamat likot nyoe. Soe nyang itikeuet Allah Taala peunan Nur Muhammad kadim hakiki. Soe nyang itikeuet Nur Muhammad kadim hakiki, kon kadim nisbah. Muphom kadim nisbah, ketimbang ngon peue laén, awai neupeugét. Ha, nyan nisbah kheun. Tapi kon meunan kadim hakiki lagée kadim Allah Taala. Soe nyang itikeuet Nur Muhammad kadim hakiki lagée kadim Allah Taala, huköm jih hana khilaf, kafé mubé keuteut pih. Tetapi, tan itikeuet Nur Muhammad kadim nisbah. Nyan hana karu nangko. Karena ubena nyang peue laén awai geupeugét, maka geukheun teuk kadim. Ya, nyoe nangko hana karu. Kiban nyang ikheun nur nyan, kiban nyang maksud? Nur, sama nur makhluk. Karena geupeugét, "Allahu nurus samawati wal ard." Untuk tateupeue pakriban awwalu ma khalaqallahu nuri, peue teuma nur. Kalon bak ayat, "Allahu nurus samawati wal ard." Soe Allah Taala? Munawwiru. Allah Taala itu boh taboh makna lagée lahé nangko. "Allahu nurus samawati wal ardi." Tamong lam dayah tiga nangko. Bermula Allah Taala itu sinar alam. Nyang ka lagée labét nangko. Sama dengan nyang toh Tuhan, sinar alam. Peungeuh lampu Tuhan, peungeuh meuta-uroe Tuhan, peungeuh bintang Tuhan. Meunyoe nyan tapeumang tasuleueng bak ureuëng Aceh, geungon. Hai, bèk lé nangko. Maka lah itu, "Allahu nurus samawati wal ard." "Allahu munawwirus samawati wal ardi." Peue makna langét dan bumoe awai jih hana. Tiep barang nyang gohlom neupeugét, dia adalah kal adam, kad dulam. Geuanggap itu keulam. Sesudah Allah Taala neupeudeuh, geuanggap itu sudah tersinar. Meunyoe meunan peue makna? "Allahu nurus samawati wal ard", Allah Taala itu yang mempernampakkan alam dari gelap gulita kepada terang benderang, artinya dari hana keu na. Meunyoe meunan teutroh awwalu ma khalaqallahu nuri, alam cit. Ada sa itu nengku? Ka, kiban nengku. Jadi, tafsir pertama, ai munawwir. Tafsir lain, wa qila ai mudahhiruha. Buet saja mantong nengku. Yunawwiru, yudahhiru kan buet saja cit bana. Makna yudahhiru, makna jih khalaqas samawati wal ardi ay yudhiruha. Peue makna yudhiru? Adalah Allahu nurus samawati wal ard. Untuk tapeuikat nyan kiban langét ngon bumoe takalon khalaqas samawati wal ard. Kan ka taikat. Padum uroe peugah Tuhan? Sittati ayyam. Nam uroe. Meunyoe nam uroe seumeugöt, buet Tuhan sa ngon buet ureueng? Sa meudameun. Peue cit mudhiruha. Nam uroe neupeudeuh peugöt sekali jalan. Mempernampakkan mudhiruha. Meunyoe meunan adalah Allah bak neupeudeuh langét ngon bumoe nyoe neupeudeuh. Nam uroe neupeudeuh. Uroe nyoe neupeudeuh donya. Singoh neupeudeuh asoe donya. Lusa neupeudeuh putra makhluk. Lusa raya neupeudeuh. Kalau dihitung dengan uroe jih jumlah nam uroe. Nam uroe adalah ngon uroe hitungan geutanyoe neupeudeuh. Neupeugöt buet Allah Taala kadim peue baharu? Pak Teungku lé. Buet Allah kadim? Kadim. Meunyoe buet Allah Taala kadim, yoh gohlom deuh buet bak geutanyoe, na tateupeue Tuhan peue na buet? Ka na mata uroe? Yoh gohlom neupeudeuh, ka na mata uroe? Pak Teungku. Mata uroe ka na yoh gohlom neupeudeuh? Yoh gohlom neupeudeuh langét, ka na mata uroe? Gohlom. Keuh tateupeue nam uroe kan? Keuh tateupeue meugeubeugat gohlom mata uroe, pane uroe nam boh kan? Ha, ya, beujeureunih bacut cara seumiké niko. Benar? Itulah makna ayat. Memang terkait antara tafsir ayat dengan ayat, antara satu ayat dengan ayat jih, nyoe geukheun na ikatan. Tafsir ayat dengan ayat, tafsir ayat dengan hadis, tafsir hadis dengan ayat, tafsir hadis dengan hadis. Baru item muphom makna. Meunyoe han item muphom makna lagèe nyan bakri, sama dengan han jeuet taboh makna sikrek-krek. Maka takalon teuk lé tanyoe jeuet taboh makna le meunan terkait. Tanyoe kon ureueng tukang peusaho, pakri cit ureueng baca ka lheueh peusaho lé ureueng laén. Ka lheueh peusaho lé ureueng peusaho, teuka geutanyoe tabaca mantong niko. Sama dengan nibak tajak peusaho lé geutanyoe sidroe teuh göt tapeutimang atra nyang ka lheueh peusaho lé ureueng laén. Karena di ureueng peusaho nyoe geudukri peusaho niko. Peue kri peusaho? Uram tari uram bak peusaho niko. Meunyoe kon uram tari uram dan tadi teungoh item, uram ladôm keudeh keunoe ladôm niko. Nyoe item nyoe. Pakai nyoe hanjeuet bak peusaho niko. Ha, nyoe nan, Allahu nurus samawati wal ard, Allahu munawwiru satu, lagèe nyang peugah Teungku. Allahu mudhiru satu, boleh ban dua-dua jih gohlom beda, gohlom beda. Allahu munawwiru, Allah peudeuh. Allah kira-kira jih peuna, sama dengan munawwiru itulah peudeuh, pinah dari alam nyang gohlom na kepada alam nyang na. Yoh gohlom na geukheun dulmu dan teulheueh nan geukheun nuru. Itu istilah. Peue makna yoh gohlom na geukheun dulmu, Allah lheueh peuna geukheun nuru, maka itulah mudhiruha, peudeuh Allah Taala. Nyoe nan meunyoe Allah tukang peudeuh, sama dengan Allah nyang peudeuh, donya nyoe barang geupeudeuh, dan pajan geupeudeuh. Maka itamong teudeungon fi sittati ayyam. Nam uroe neupeudeuh. Ya. Beutôi. Jadi na perkembangan dalam masyarakat, sifat Allah itu di alam nyoe na sifat, yaitu sifat jih bak zat. Sehingga Allah Taala hana na sifat bak zat, sebab meunyoe sifat bak zat berarti sama dengan alam. Gimana tu? Beutôi niko. Sifat ngon zat meutuléh lam kitab, la hiya huwa wa la hiya ghairuh. Nyang kitab Arab meutuléh mandum lagèe nyan, la hiya huwa wa la hiya ghairuh. Sifat kon zat. Dan sifat hai teunglaih ngon zat. Meunyoe nan Allah Taala zat, kudrah, iradah, sifat. Meunyoe Allah na meuikat ngon sifat sama dengan saban ngon alam, saka meuikat ngon mamèh. Ka meunan ujong nangku? Ha, beutôi nangku. Nyan pertanyaan. Saka nyoe mamèh. Cuba Teungku jaweueb. Saka nyoe mamèh? Kon. Saka, saka, mamèh, mamèh. Kan? Saka, saka, mamèh, mamèh. Ya, sidroe ureueng bèk keunong mamèh. Sidroe ureueng bèk keunong saka, laén ka? Bèk keunong saka, leukét keuh. Bèk keunong mamèh, teubiet iek. Ka? Gula geutanyoe na. Ka laén bèk keunong saka, laén bèk keunong mamèh. Tapi ci kira-kira tapeusiblah mamèh bèk jeuet pajoh saka, jeuet siblah. Saka tapajoh, mamèh bèk keunong, jeuet siblah. Nyoe keuh kheun adalah sifeuet kon zat min haitsu ta'aquli. Adapun sifeuet han tém glah ngon zat min haitsu wuqu'i. Dalam keujadian adalah jeuet alam kon ngon kareuna ngon zat Allah jeuet. Pakri cit ngon ijad meuikat deungon na Allah nyang beusifat deungon kudrah. Teutapi kudrah Allah kon Allah, Allah kon kudrah. Ha, ka dua. Meunyoe meunan Allah Taala meusifeuet, sifeuet nyoe kon baru. Pakri cit barô geukheun Allahu, saboh zat ubena sifeuet kureueng hana bak zat nyan, dan saboh zat ubena zat sampoereuna na bak zat. Meusapat dua peue bak zat nyan na sampoereuna hana kureueng, barô huwa Allahu. Allahu itulah. Meunyoe nan, bak zat Allah sifeuet kureueng hana, bak zat Allah sifeuet sampoereuna adalah na. Pakon keu jeuet na sampoereuna bak Tuhan kareuna ka gadôh kureueng? Akon atawa pakon keu jeuet hana kureueng bak Tuhan kareuna ka troh sampoereuna? Bandua kon. Nyang beutôi pakri cit, pakon keu jeuet na sampoereuna bak Tuhan kareuna hana kureueng. Pakon keu jeuet hana kureueng bak Allah Taala kareuna hanya nyang na saboh sagai sifeuet sampoereuna. Maka dan kuda nyang nyoe hana sama. Pakon keu jeuet hana sama? Kareuna atra nyang na bak geutanyoe bisa jadi kon bawaan. Muphom kon bawaan keuh? Sikin tajam nyoe bawaan keuh? Kon keuh. Jeuet gadôh. Jeuet leubeh kureueng. Jeuet minah keuh. Muphom jeuet minah keuh? Sijeuem tapleue mata beuteudong ateueh batèe, mantong tajam. Na lé niko, bèk tasampéng tasah, meunoe tasah niko. Ada nyang lé niko, ka glah tajam ngon jih. Jadi, muphom jih, sifeuet Allah Taala hana beubeda pada zat. Kan, sifeuet Allah Taala kon zat Allah. Tapi Allah meusifeuet deungon sifeuet sampoereuna. Sehingga geutuléh sama dengan jih, Allahu mausufun. Bahkan ateueh paham nyang menyatakan Allahu yattasifu na ureueng kritik. Nyang hana ureueng kritik pakri, Allahu mausufun bisifatil kamal. Nyang hana kritikan lé meunyoe kata tingkat. Itu bukan zat. Jadi sifat itu bukan lain daripada zat. Ya. Artinya, peue makna jih? Allah kon teuga. Teuga kon. Tapi Allah Taala neupeubuet ngon zat mantong hana roh kudrah. Ha, kudrah mantong hana roh Tuhan. Nyan ka lagèe lôn kheun, tapeugah kamè mamèh bacut nyak kupi hana geunyum, imè mamèh mantong hana imè saka. Kon, mamèh mantong imè, mamèh mantong imè hana imè saka jeuet. Takheun tabalek, kamè saka bèk imè mamèh jeuet. Itulah ittihad di dalam wuqu'i, tidak akan lepas. Tiep bak kayèe nyang neupeuudép lé Allah Taala, kudrah Tuhan na inan, hana teurisah Allah nyang peuudép bak kayèe ngon zat, ngon sifat. Sangkira Allah hana mausufun bil qudrah, hana udép bak kayèe. Sangkira Allah hana mausufun bil ilmu, hana teu'oh peugah jibeueng kayèe. Tapi adalah Allah Taala seumeugöt kon ngon zat. Pakri cit ngon taklok kudrah, itu asar keuh meunoe. Taklok kudrah, asar kudrah. Allah Taala peugöt apa? Allah Taala peugöt model kon ngon kudrah. Allah Taala peugöt model ngon ilmu. Allah Taala peugöt program kon ngon ilmu. Allah Taala peugöt program ngon iradah. Sehingga setiap sesuatu yang terjadi adalah na kudrah, na iradah, na ilmu, na hayah, na sama, na basar, na kalam. Sineuk aneuk kayèe timoh, ban tujoh peue tateumé sifeuet Tuhan nyan. Hana tateumé dari hana keu na kudrah. Dari pakon uroe nyoe barô na iradah. Pakon keu jeuet lagèe nyan na jih, itu punya ilmu. Pakon teuma ban dua peue ka na, ka na ureueng nyang peugöt ureueng udép. Kemudian pakon keu jeuet na, ka neupeugah na lé Tuhan. Pakon keu jeuet na, pakon ka na deuh neu-eu lé Tuhan. Pakon keu jeuet na, karena deuh deungoe Tuhan, karena taklok sama basar kan bak maujud. Ya, cuma adalah setiap sesuatu yang wujud di tengah alam tetap akan terkumpul sifat ma'ani, cuma sudut pandang yang berbeda. Jadi, Ka, Teungku. Jadi, na kaitan ngon masalah Rasul peugah nyan. Jadi, nyang bukan, nyang peugah, nyang takrif daripada sifat ma'ani. Takrif daripada ma'ani dan bukan sifat nyang maujud nyang, bukan, saboh sifat, sifat ma'ani, sifat nyang maujud nyang qaim bidzat. Betul. Qaim bidzat. Ya. Jadi, nyang bermasalah timbul dalam media lagèe nyoe. Na sabab ureueng han teurimong deungon kata-kata qaim. Peue cit? Na istilah laén, jadi lazim gitu. Peue nan? Na sebagian ureueng, kita kan dah kan sifat qaim bidzat. Jadi na sebagian ureueng hana takheun qaim bidzat. Cit lazim bidzat. Nah, jadi nyang paling bèk kiban ka masalah nyoe mengatakan tu istilah qaim dengan lazim. Ya. Kiban masalah. Yang meuteumé umum kitab adalah sifatun qaimatun, qaimatun sifatun qadimatun qaimatun bidzatil qadim. Itulah sifat. Sifat yang wujudi, kudrah. Sifat nyan adalah subut. Makna subut, sangkira geubuka hijab, na barang, walaupun hana tu'oh, ka hana deuh niku. Meunyoe hana, hana keu wujud. Antée neuk buka na, tapi meukri han. Allah ka na. Na, kiban? Ha, sama dengan itulah sifat suci. Han jiék bak deuh, han treun, bak sampai hana asli. Qaim bidzati, makna qaim bidzat tidak pernah lekang kudrah ngon Allah meuteukasén pih. Hana pernah lekang kudrah ngon zat Allah Taala. Teuma kalimat qaim bidzat ngon lazim bidzat peue salah teuma. Nyang lazim bidzat peue makna teuma? Makna lazim bidzat peue? Makna han item lekang, meunyoe han item lekang ada that nangku. Nyan peusi lagèe atra dua uroe nyoe nangku kan. Han jeuet kheun ureueng kafé payah kheun non muslim, ka atra dua uroe nyoe bak TV nangku. Eh? Ka bak laén nangku, tapi ka atra nyoe. Han jeuet kheun kafé kheun ureueng laén payah kheun non muslim nangku. Keupeue dia meuhaloh-haloh that laén nangku lé. Itu han ka kheun kafé keupeue nyoe dia ubah teukoh hana mangat. Itu han ka geuteupeue cit nyan geuyue kheun, pakon nyoe pihak siblah that nangku. Lagèe-lagèe teukeue hana cocok lé bahasa droeneuh teungku ngon alam laju nangku. Bèk troh keunan teuatur Tuhan lé nyoe, hai teurimong piôh nyoe nangku. Hai kheun ureueng kafé payah kheun non muslim nangku. Kiban nangku? Hah? Oh, pane ittihad zat ngon sifeut teuma zat, zat sifeut, sifeut. Meunyoe hana keupeukon. Teuma meunyoe lazim? Ya, jadi nyang peureulèe neupeuseublah putra. Bandua jeuet. Bandua jeuet. Nyang lazim bidzat, makna lazim bagi adam. Tu makna lazim. Adam infikak. Dan neuk peuglah Allah bèk kudrah na, han teuma. Itu adam infikak. Tapi nyang biasa geupeugah tawa lazim antara sifat ma'ani dengan ma'nawiyah. Ha, itu nyang biasa geupeugah lazim. Tapi meunyoe jih adalah qaim geutuléh nangku. Hana peue-peue. Nyan golom na perbedaan nyang mendasar nyan. Golom na perbedaan. Peue qaim bidzat, ibarat kitab qaim bidzat. Mat alasan meunyoe qaim hana takheun karena apa kan? Karena sama dengan hana glah zat ngon sifeut. Hana glah zat ngon sifeut, teuma hana glah zat ngon sifeut. Antée dalam wuqu'i. Tapi jeuet glah zat ngon sifeut dalam ta'aquli. Atra itu lam dua peugah nangku. Han jeuet glah mamèh ngon saka antée tapeusae lam ie. Jeuet glah mamèh ngon saka antée taingat-ingat nangku. Antée taingat-ingat Allah, Allah kudrah. Kudrah Allah, bak meuteumé asar buet Allah Taala neupeugét bak kayèe lé Tuhan. Nyan teuga mantong hinan peue Tuhan, peue nan Allah mantong nangku. Adam infikak. Nyang mana ai? Jadi masalah nyoe si, masalah nyang buet, dibuet, qiyamuhu binafsi. Qiyamuhu binafsi, bahasa Arab, bahasa Inggris. Berarti ada terjemah dalam bahasa nyoe, yaitu berdiri Allah dengan sendirinya. Arti jih hana meuhajat. Lé nyan hana terjemah dalam bahasa Aceh, berdiri, tapi dengan mengurus. Jadi kiban mana? Bandua nyang kon nangku. Nyang nyoe pakri, peue makna qiyamuhu binafsih, makna jih la hajata, nyan nyang nyoe Teungku. Takrif tanyoe takrif galak-galak Teungku. Nyang droe buet makna qiyamuhu binafsih pakri, la hajata ila mahallin, wala hajata ila mukhassisin. Peue makna la hajata ila mahallin? Ureuëng Aceh kheun hana meuhajat keu teumpat, enteuk kheun lé ureuëng Cina. Keupeue teupeukaru lé ureuëng Cina makna la hajata ila mahallin? Nyang nyan Teungku. Enteuk kheun lé ureuëng Jepang la hajata ila mahallin, nyang keu nyan Teungku. Oh, baik pakai lôn ngon droe, bahasa droe nyang keu nyan makna Teungku. Iteubiet daripada la hajata ila mahallin wala mukhassisin, hai teubiet, peugah barang kapeue jeuet Teungku. Jadi, nyang balon kira ilôn, kan? Nyang maksud saban, ya. Kan nyang murad dari kan, maksud saban. Tapi ini bahasa apa, kiban? Bahasa, ada yang tak pernah ni, arti qiyamuhu binafsih, berdiri Allah dengan sendirinya. Bukan maksud dalam bahasa, ahli bahasa. Jadi, dia orang yang kata dengan mengurus. Nyang kiban kan? Mengurus? Ha, mengurus Allah dengan sendirinya. Kiban kan? Na ureuëng peurunoe makna qiyamuhu binafsih, mengurus Allah dengan sendirinya. Kon na ureuëng peurunoe meunan. Meunyoe hana ureuëng peurunoe, baik tak teukeudi bahasa nyang hana Teungku. Nah, meunyoe na ureuëng peurunoe bahasa lagée nyan, baik tulông aneh. Allah Taala mengurus dengan sendirinya. Pakri makna jih, makna mengurus dengan sendirinya, karena la hajata Allah Taala qiyamuhu binafsih, hana meuhajat gob tukang urus. Geuurus keudroe geuh. Nyoe salah-salah bak hue Teungku, beuet raya reuloh Teungku. Qiyamuhu binafsih ka meuikat ngon Allah maujud. Qiyamuhu binafsih meuikat ngon Allah wujud Teungku. Nak muphom Teungku? Qiyamuhu binafsih, Allah berdiri dengan sendirinya. Berdiri dengan sendirinya, Tuhan nyang ka na atau berdiri dengan sendirinya pada penentuan na Tuhan? Kiban? Hana meuhajat Allah Taala, Allah nyang ka taakui na hana meuhajat sapeue keu gob, atau na Allah hana meuhajat sapeue? Meunurot Teungku kiban? Allah ka taakui na, nyan Allah nyang ka taakui na hana meuhajat sapeue keu gob. Nyoe meunan? Kon nyan lôn tanyong nyoe nyan? Kon Teungku. Kon keuneuk peugah Allah nyang ka na hana meuhajat sapeue keu gob. Kon nyang keuneuk peugah. Na Allah hana meuhajat keu gob. Berhubung wujud Allah hana meuhajat keu gob, Allah nyang ka maujud leubeh lom hana meuhajat. Baru beutôi Teungku. Karena qiyamuhu binafsih itu terikat dengan wujud. Nyoe terikat dengan wujud. Karena qiyamuhu binafsih ka mantong sifat takhalli, sifat salbiyah. Ya? Sifat salbiyah mantong Teungku. Peue-peue atra nyang hana bak na Tuhan. Bak na Tuhan nyang hana meuhajat keu ureuëng peuna. Peue lom nyang hana bak watée menentukan na Tuhan adalah meuhajat keu dari bahan peue na. Mengingat wujud Allah hana meuhajat keu ureuëng peuna dan mengingat Allah Taala bak na hana meuhajat keupada bahan na, Allah nyang ka taakui na leubeh lom hana meuhajat keu ureuëng teuatô dan keu bahan peue laén. Baru. Jadi, qiyamuhu binafsih, bék tapeugah Allah Taala hana meuhajat keupada peue laén. Kiban makna hana meuhajat keupada sapeue, hana neupeureulée keu soe mat jaroe geuh. Kon nyang geuneuk peugah. Na Tuhan hana meuhajat, kon Allah nyang ka na hana meuhajat. Ci surot bak nyang lôn peugah, teupeutah jeuet keudua. Kan ilée Teungku, nyan bahasa lôn peugah ka makri? Ha, bukan. Ci keu nyang kali keudua. Nyan kheueh karena menurut bahasa Aceh berdiri dengan sendirinya, nyan kheun berdiri dong. Bak peugah pun kan ka salah. Peue makna qiyamuhu binafsih la hajata? Nyang keuneuk kheun, meunyoe takisah bak makna asli la hajata, na teton? Hana, meunyoe nan bahasa Aceh meuhajat, qiyamuhu binafsih, berdiri dengan sendirinya. Itanyong lé aneuk miet pakri, Tuhan hana meuhajat keupada sapeue, keu ie, keu eungkôt, keu dubri, tanyoe hana peureulée. Keu aneuk miet ka cukôp. Nyang taneuk bicara makna droe qiyamuhu binafsih, nyoe meunan kon. Han keupeue jih tapeurunoe keu aneuk miet, leubeh banyak hana muphom. Man sampai ngon ureuëng nyoe geutanyoe mantong lagée nyan, berarti han jieb yah minah. Peue peuminah Teungku? Pakon karena geutanyoe ka kon lé, ka kon lé baksot. Meunyoe mantong lagèe, nyoe kan teuntang mantong baksot teuh. Qiyamuhu binafsih, Allah Taala berdiri dengan sendirinya. Artinya geudong deungon dong droe. Geuduek. Ngon duek gob teuma. Ha, ya, ya, ya. Itu nyang teuka, Allah berdiri dengan sendirinya. Tuhan na geudong na bu, karena Allah berdiri. Itu nyang nyan Teungku. Pakon keu jeuet geutanyoe, bak tapeugah phon salah. Maka tajaweueb dua goe teuk salah, baru item beutôi salah nyan. Ha, beutôi salah nyan Teungku. Tapi ci peugah makna, qiyamuhu binafsih, Allah Taala la hajata ila mahallin. Allah Taala la hajata ila mukhassisin. Apa makna la hajata ila mahallin Teungku? Geutanyoe tapeugah Allah Taala hana meuhajat keu teumpat, hana meuhajat keu langèt bak duek, hana meuhajat keu bumoe bak piôh, hana meuhajat keu keurusi bak duek. Nyan ban saboh salah Teungku. Kon nyan. La hajata ila mahallin geuôi lam kitab, ubé na kitab geuôi, oi ila zatin ghaira zati. Kon Tuhan hana peureulèe keu keurusi Teungku. Hana peureulèe keu bahan untuk na Tuhan. Nyan baru beutôi Teungku. Ka, terus Teungku. Jeuet hana peue-peue, jeuet buet meunoe bak Teungku pike nyoe, ka brat that nyoe, hana mangat teuk, hana mangat Teungku. Ban simalam lagèe nyoe, ban simalam jeuet Teungku. Nyan keuh, berarti nyang ka geutuléh, wujud, qiyamuhu binafsih, geuboh berdiri dengan sendirinya. Ai, artinya tidak berhajat. Nyang mana ya keujih Teungku? Nyoe kon makna peungalihan bahasa. Peungalihan bahasa meunurot bahasa bèk dia pakai di sinan. Kheun ureueng nyoe ureueng Aceh Barat adalah barôh keudeh, kheun nyoe Aceh barôh keudeh. Salah droeneuh kheun barôh Teungku. Pakri cit, troh Bunda Labun teudeukeu barôh neujak, keudeh jak. Teudawa keudeh Kuta Raja, barôh keudeh geutreun. Bèk tapeusalah Teungku, karena ureueng Aceh Rayeuk barôh keu miyueb. Mantong nyang beutôi Teungku, Pak Idu. Lam kitab kan biasa geutuléh, nyoe adalah bahasa Jawi. Phom-phom? Man gèt that nanggroe Jawa Teungku. Kamoe bahasa Aceh hana yum kan. Bahasa Jawi asai kon bahasa Arab, Jawi mandum kheun. Ya, bèk tapike karena geutuléh mana. Jadi makna Jawi kon Jawa Teungku. Ajam. Jadi, bèk meupaké bak nyang hana meupat Teungku. Sudah. Kesimpulan. Kesimpulan adalah Allah Taala na, tetapi hana meukaifiat kiban. Allah Taala na, tetapi hana meuteumpat pat. Allah Taala na, hana meuikat ngon zameun pajan. Pakon keu jeuet banmandum nyoe hana? Karena wujud Allah Taala kon karena ka gadôh hana. Meunyoe na Tuhan karena ka gadôh hana, tatujan pajan na, uroe gadôh hana. Pat na, teupat teuh gadôh hana Teungku. Oh, ka lheueh icoh Honda, pat meuteumé, pat meuteumé Teungku. Meunyoe meuteumé pantai, pantai meuteumé Teungku. Meunyoe meuteumé idéh Langsa, idéh meuteumé Teungku. Itulah makna jih. Meunyoe nan, Allah Taala na kon karena ka gadôh hana. Mengingat Allah Taala na kon karena ka gadôh hana, hana meujan pajan phon na, hana zameun. Meunyoe na Allah Taala kon karena ka gadôh hana, hana teujan kiban tapeuna karena hana model. Meunyoe mengingat Allah Taala na kon karena ka gadôh hana, hana tatanyong adalah peue bahan keu jeuet meuteumé keu na. Jadi hilang keudroe Teungku, hilang keudroe mandum Teungku. Nyoe nan adalah wujud Allah Taala. Kenapa Allah itu wujud? Karena Allah Taala, pada Allah tidak ada adam. Kenapa pada alam itu wujud? Karena pada alam itu sudah hilang adam. Ya, nyang ka gleh Teungku nyoe na. Oh, ka meunan, na sama teuma wujud Allah dengan wujud alam? Nyoe nan pat hana sama Teungku. Kon, hana sama teuh lheueh na, peue hana sama bak na? Pat hana sama? Bak na hana sama. Na alam lheueh gadôh. Na Allah kon lheueh gadôh. Meunyoe nan Allah Taala ngon alam hana sama, pat? Bak wujud, kon bak mau. Kiban Tuhan kon lagèe langèt, kon lagèe mata uroe. Kon nyang na peugah Teungku. Meunyoe tapeurunoe aneuk miet, nyoe meunan Teungku. Kiban Teungku Allah lagèe mata uroe, kon nyang hana sa Tuhan ngon bak u Teungku. Geutanyoe peugah that-that geuh nyan Teungku, Allah kon lagèe bak kayèe, Allah kon lagèe mata uroe. Nyang droe buet kon Teungku. Kon keuneuk peugah Allah nyang kana hana sa ngon meuturoe nyang kana. Pakri cit nyang keuneuk peugah, wujud Allah hana payah gadôh hana, dan wujud alam payah gadôh hana. Wujud alam adalah beuna bahan, wujud Allah hana payah beuna bahan. Wujud alam beuna ureuëng peuna, wujud Allah hana meuhajat ureuëng peuna. Meungingat bak phon hana watée, hana ureuëng peuna, hana bahan, meunyoe basa Aceh lôn kheun. Meunyoe na bahan sama dengan dalam barang nyang na nyan na laén. Basa geutanyoe Aceh na gob. Meunyoe geutanyoe, sajan geutanyoe, sajan geutanyoe nyang udeb nyoe mandum na gob sajan teuh. Nyang keujeuet bak na teuh na gob, anté lheueh na meuhajat keu gob. Nyan jeuet tuléh neuku jeuet ho meurangkaho hanco neuku. Geutanyoe pakon keu jeuet meuhajat keu peue laén, sabab sajan geutanyoe na peue laén. Muphom na peue laén neuku? Na asoe, na tuleueng, na darah. Maka geutanyoe teuh lheueh na meuhajat pat taduek. Allah Taala hana asoe, hana darah, hana bahan, maka Allah Taala teuh lheueh na hana peureulée langét bak geuduek. Pakon Allah Taala hana peureulée keu peue laén? Sabab sajan Allah Taala hana peue laén. Itulah qiyamuhu binafsih neuku. La hajata ila mahallin neuku. Meunyoe basa nyang teumacam teuk, pakon keu Allah Taala qiyamuhu binafsih, hana Allah Taala hana meuhajat keu gob? Jawabannya pakon? Nyang beuet jinaweuk gendon peugah, pakon hana meuhajat keu gob? Karena sajan droeneuh hana gob. Geutanyoe pakon meuhajat keu gob? Sabab sajan geutanyoe gob. Nyoe gob sajan geutanyoe dum neuku. Nyang droe teuh nyang toh neuku. Punyueng gob, mata gob, dumpeue gob. Toh bukti, ente takeumeuk kalon bék roh mata, ha, sama dengan mata gob. Ente takeumeuk deungoe bék roh punyueng, han deuh, karena punyueng gob, meuhajat keu gob. Jadi nyang droe teuh nyang toh. Allah Taala hana gob. Ha, meunyoe nan bék na punyueng, bék na mata, nyan ngon karam deungoe nan. Ki siban. Na meukri, hana model. Pakon keu jih hana model, hana bahan. Pakon keu jih hana meujan, karena hana payah peugöt. Ka, kesimpulan, ka troh bak tingkat nyan keyakinan di dalam makam sufi, maka bak takeyakini dalam amalan geutanyoe lagée nyan dalam keyakinan teumeunan, maka sama dengan ka taturi toh nyang asli dan ka taturi toh nyang kon asli. Untuk meuri asli ngon hana asli, han mungken ngon muphom ngon seucara duek. Tetapi adalah muphom dengan secara murni. Nyoe meunyoe nan ileumé geutanyoe nyoe meurumpok dengan talaki. Makna talaki, tameurunoe bak kitab. Takalon bak kitab, takalon, takalon, meurunoe dengan talaki. Tetapi beuyakin Teungku, ileumé nyang tarumpok dengan talaki, ileumé nyoe terbatas. Pakon terbatas? Tacok bak ureuëng nyang terbatas. Nyang sikirek teuk Teungku. Ileumé geutanyoe terbatas karena tacok bak zat nyang terbatas. Peue terbatas? 20 peue jeuet. Sapeue teuk ukeue nyan han jeuet. Alheuh nyan lam 20 peue nyan jeuet, kira-kira jih han jeuet teuh. Han, watée mak nyan bak barang nyang ka jeuet han jeuet lé Teungku. Jadi terbatas dalam jumlah, terbatas di dalam adalah penggunaan barang nyang ka tamiliki. Deuh taeu lé geutanyoe terbatas, bék jarak, bék ubeuet, bék meusom nyoe. Terbatas. Padahai bak geutanyoe adalah keumalon na, tapi lheueh na terbatas. Peue lom nyang hana terbatas cit. Pakon keu jeuet terbatas? Sabab sajan geutanyoe adalah barang bandum barang terbatas. Ileumé geutanyoe ileumé terbatas. Pakon terbatas? Tacok bak ureuëng terbatas. Muphom bak ureuëng terbatas Teungku? Takheun almarhum Abu hinoe terbatas kan? Ileumé Abu terbatas. Dan Abu juga terbatas. Jinoe ka hana lé ka na bak Allah Teungku. Itu terbatas. Lalu ileumé nyang hana terbatas pakri? Ilmu nyang na bak Allah. Karena ileumé nyang hana terbatas sama dengan menggunakan ilmu nyang geupeurunoe lé zat nyang hana terbatas, ilmu nyan juga hana terbatas. Nabi neupeugah, "Man amila bima alima, allamahullahu ilma ma lam ya'lam." Soe nyang peutimang lagée ileumé nyang ka lheueh na, neupeurunoe laén ileumé nyang gohlom na. Soe tukang peurunoe? Allah Teungku. Allah na terbatas. Ha, inilah geukheun ka teumasok ileumé mukasyafah Teungku. Nyoe ileumé nyoe pakon deuh geu-eu lé ureuëng putra di miyueb tanoh deuh geu-eu. Karena ileumé deuh eu yueb tanoh nyoe ileumé neupeurunoe lé Tuhan. Kon ateueh utôm naleueng deuh geungieng, i miyueb deuh geu-eu, ék deuh neu-eu, meunyoe Tuhan peuleumah, peue salah. Geutanyoe pakon han deuh ta-eu, karena hana geutanyoe tapeurunoe bak ureuëng terbatas. Deuh taeu 'an terbatas. Di ureuëng nyoe iéleumé neupeurunoe lé Allah Taala, iéleumé talaki, iéleumé laduni geukheun. Nyang peurunoe nyoe zat nyang hana batas. Iéleumé nyang geupeurunoe juga enteuk tamanfaatkan hana batas. Ya, nyang ka trôh bak tingkat ureuëng nyoe Teungku. Nyoe nan iéleumé nyoe kon iéleumé, kon iéleumé meurunoe Teungku. Pakri cit iéleumé nyoe iéleumé preh trôh. Pajan barô trôh? Pajan trôh? Amai keu iéleumé nyang kana. Kiban nyang kana peutimang, iéleumé nyoe neupeurunoe lé Tuhan Teungku. Ha, nyang geukheun iéleumé laduni Teungku. Nyoe geukheun iéleumé mukasyafah. Meunyoe taneupeugah iéleumé kasyaf, iéleumé kasyaf taneupeugah bak ureuëng, hana peue tapeugah Teungku hai tem Teungku. Karena iéleumé nyoe kon iéleumé meurunoe. Geukheun teuk ilmu, kon ilmu talaki, tetapi adalah ilmu zuqi. Ha. Kemudian ketahui olehmu bahwasanya syuhud itu daripada tiada hulul dan tiada tersentuh dan tiada berbagai-bagai daripada segala bagai jisim. Beutamaklumi nyang bahwa syuhud itu daripada tiada hulul. Ka trôh bak tingkat musyahadah na hulul, teupeh meunyoe nan hulul ka deuh taeu, nya ka maté. Ka deuh tangieng teubeuntuk, hana Teungku. Nyoe ka trôh bak tingkat musyahadah ureuëng ngon Allah Taala Teungku. Pakon keu jeuet meunyoe syuhud bak geutanyoe payah tangieng, payah teupeh? Karena barang nyan na dan barang nyan meubukok. Allah Taala na tapi hana meubukok, deuh neu Tuhan, deuh neu kiban. Nyan meunyoe geupeugah kiban dan akon Teungku. Pakon keu jeuet kon? Karena Allah Taala hana model. Hana model, hana kaifiat geukheun. Laisa kamitslihi. Pakon keu jeuet hana model? Karena hana bahan. Pakon keu jeuet hana bahan? Karena wahdaniyah. Karena makna wahdaniyah la ta'adduda, tidak punya bahan, la tarkib. Nyoe nan teuntèe bak tingkat musyahadah pakri. Ha, geukheun teuk musyahadah itu daripada tiada hulul, tiada adalah tersentuh kadim dengan baharu, dan tiada tersentuh antara kadim dengan baharu, dan tiada berbagai-bagai daripada segala bagai jisim, bentuk, tempat, jihat, mandum hana. Dan tasybih hana kiban. Pakri cit, tetapi adalah Allah Taala atas barang yang ada ia atasnya. Allah Taala adalah lagèe droe, kiban droe geuh daripada segala sifat kesucian dan kesempurnaan. Peue kesucian dan kesempurnaan? Na, na hana meudaleh ngon gob. Na, na hana gob. Na, na hana teumpat meudaleh ngon ureueng laén. Sama dengan Allah Taala na, tapi kiban meunyoe na, inilah geukheun syuhud. Syuhud Teungku. Jiteumé lé ureueng rasa keueung bak rukung, dan teutanyong kiban rupa keueung nyang ka neurasa, na keunoe peugah. Kon dalam artian sa Allah Taala bak tingkat musyahadah lagèe sa ngon keueung, kon meunan makna jih. Meuteumé puah bak ureueng jép kupi glah ubeut jinoe keunan. 16 ribèe saboh glah kan? Ubé noe plôk Teungku. Ha, keunan kupi nyan, nyan teutanyong kiban nyoe nyang ka mangat that, mangat that. Kiban nyoe pakri. Ha, udah peugah meunyoe nyoe, meunyoe neupeureulèe kiban, pajoh ilèe kheun Teungku. Nyan kiban beutôi Teungku. Meunan ék tapike mantong. Geutanyoe nyang pangkai 2000, 5000 lam pangkai, na pakat jép kupi nyan Teungku. Pane meutamong han jeuet Teungku. Karena meunyoe na lhèe tapajoh teuntu, 3 kali 16 lah, teman-teman dengan ka 48 ribèe Teungku. Panyang pih 10 jép, teumpeuet jép ié biasa Teungku. Mak ileumèe tanyoe nyan keuh ileumèe jép kupi 2000 saboh glah Teungku. Cuma ureueng laén pih jép kupi, tanyoe pih jép kupi Teungku. Bèk tapike lôn pih kupi jih lôn jép, paléng-paléng tu tapasoh lam glah nyan keu nyoe Teungku. Kupi, kupi biasa Teungku. Jadi adalah barang nyang kiban lagèe barang yang ada ia atasnya daripada segala sifat kesucian dan kesempurnaan. Dan ketinggian itulah geukheun adalah sifat kamal dan jamal dan adalah jalal. Tetapi telah berlaku adat Allah Taala itu bahwa tajalli itu pada barang yang dikehendakinya daripada segala mudhir bagi aulianya. Adat Allah nyang ka berlaku, neupeudeuh, neupeuleumah, neubuka tanyoe keu soe-soe nyang neukehendak daripada aulia. Tiadakah engkau ketahui bahwasanya tajalli Allah Subhanahu wa Taala bagi Nabi Musa daripada rupa api yang dijadikan yang melihat ia akan dia pada sisi syajarah, maka mendengar ia akan seruan Allah Taala, yaitu firman-Nya, "Innahu anallah la ilaha illa ana." Allah Taala neuneuk peuleumah droeneuh na adalah meunurot beuntuk. Nyoe lôn peuleumah lôn na pakri, lôn peuudeb bak kayèe sigoe sét. Tiba-tiba na Tuhan nyang teungku. Tiba-tiba teuk bup reuboh kayèe teuh ulèe teuh. Keunan bak ziarah namiet lam buku di sikula keunan. Eh, na Tuhan pih hana, reuboh kayèe beu teuh ulèe. Padahai bak kayèe ubé raya Teungku. Ideupu na Tuhan Teungku. Pakon teupeu na Tuhan? Teukeurah kon binoe boh kayèe nyoe geupeugah ubé boh u ka reubah lôn Teungku. Oh, na Tuhan. Jadi, geutanyoe ék tateumé na Tuhan pakri, neupeuleumah lé Allah Taala droe bak geutanyoe meunurot geutanyoe Teungku. Meunurot geutanyoe, tapi bèk tapike teuleumah meunurot geutanyoe nyang keu Tuhan, nyang keu nyang kheun lé ureueng-ureueng ka troh nibak makhluk, nyan Allah Teungku. Uroe nyoe ka troh makanan lagèe nyoe kheun nyan Tuhan. Tapi bak soe jeuet kheun haba nyan, nyan Tuhan? Bak ureueng nyan Teungku. Pakon? Kareuna seukira kon Allah atô han nyan bajèe jak jok keu geutanyoe. Seukira kon Allah atô han duek nan seudeukah jok keu geutanyoe. Seukira kon nyan Allah Taala atô han idang nyan ikeue geutanyoe kheun. Maka na tutoe ureueng nyang lagèe nyan teuka geutanyoe pih singoh ibuet makanan nyan Tuhan kheun. Laén ureueng jih kheun, laén nyoe kheun Teungku. Ha, nyoe bèk tiru Teungku. Contoh nyang paleng rayeuk, Allah Taala lakèe deuh lé Nabi Musa, "Ya Tuhanku, arini." Neupeuleumah droe siat ya Tuhanku kiban. Musa bèk ka tanyong hai. Meunyoe ék cit kalon lé nyoe lôn peuleumah apui, meunyoe tajalli apui nyoe ék ka eu, hana ngeh bukét, jeuet ka eu lôn. Han sanggob. Ha, begitulah kira-kira Nabi Musa watèe munajah ngon Allah Taala, neupeuleumah kira-kira lé Allah Taala sisi syajarah. Maka mendengar ia, lheueh leumah apui neudeungoe, "Innahu anallah la ilaha illa ana." Bahasanya pekerjaan itu akulah Allah, tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya aku. Su apui Teungku. Nyan na neuteumé lé Nabi Musa, Allah na. Apui nyan Tuhan? Ngon nyan kira-kira neupeuturi droe lé Allah Taala bak Nabi Musa ngon apui meututoe Teungku. Ha, kemudian tatroh bak ureueng aulia bakri, Luqmanul Hakim Teungku. Ente neujak teuntang sejarah, ureueng kaya kheun, nyoe lôn kubat sakét ulèe Teungku. Nyoe lôn kubat sakét pruet, kacok Luqmanul Hakim Teungku. Neupeuturi lé Tuhan, nan na Tuhan Teungku. Pakon? Karena Allah Taala antaqa kulla syai'in. Ubena benda sanggob Allah mengucapkan bicara. Walaupun taeu lé tanyoe bak u maté, tapi meunyoe Tuhan neuk peututoe bak u, teutap jeuet Teungku. Tajak keunoe meututoe lé bak u, ho taneuk jak, jeuet sanggob Teungku. Nyoe nan Allah Taala nyang peuturi droe keu geutanyoe meunurot, mai lôn meusidroe hana soe meututoe neuk batèe lagèe nyan. Kon ngon tingkat nyan, meunyoe tingkat nyan meututoe lagèe nyan, geutanyoe gadoh ngon peue laén tapike teuh. Peue neuk batèe nyoe ka meututoe ngon lôn. Kon nyan tapike teuh. Jadi kareuna hana peuleumah tanyoe lé Allah Taala bak tanyoe Teungku. Lagèe hana peuleumah teupat teuh meuh bak tanyoe. Meunyoe hana peuleumah pat teuh meuh, Ante lheueh peuleumah baroesa kiok, baroesa Teungku, na teungeut teuh beungoh Teungku. Meunyoe peuleumah meuh kon tiep uroe keunan keu Teungku. Duri hana Teungku. Ha, inilah makna. Nyan diperkenalkan diri Allah Taala kepada geutanyoe sesuai dengan geutanyoe. Ha, inilah nyang kana bak Nabi Musa, "Innahu anallah la ilaha illa ana." Maka tiada mungkir Nabiullah Musa akan tajallinya pada minta Peue minta peue Teungku nyan? Maka tiada tajalli, maka tiada mungkir Nabiullah Musa alaihi salatu wassalam akan tajallinya pada mentakwilkan dia, percaya ia dan membenarkan ia. Ban kheun nyang buat, na lôn kalon droeneuh ya Tuhanku, neupeuleumah apui meututoe laju, "Innani anallah la ilaha illa ana." Hana geutawi-tawi, meunan Tuhan na laju Teungku. Pakon keu meunan? Muphom. Meunyoe meunan kalimat nyang hana payah takwil meunurot ureueng. Hana laén, ban nyan meututoe nyoe Allah. Kon gaki nyan Allah Taala apui. Tapi meunyoe bak geutanyoe pakri, apui nyang meututoe pakri. Ha, nyoe payah takwil Teungku. Pakon ka takheun, seulama udeb barô lôn kalon baroesa sigoe apui nyang na jeuet meututoe Teungku. Jadi sama dengan nyoe taanggap meututoe nyan adalah apui. Di Nabi Musa neupeututoe, nyang apui nyan neupeututoe lé Allah Taala Teungku. Neupeugét lé Allah Taala sifeuet jih keu jeuet meukalam. Na payah takwil? Hana. Nyoe juga salah saboh daripada ayat mutasyabihat, hana payah takwil. Bak soe hana payah takwil? Nyan kalimat ban tapeugah muphom laju. Meunyoe nyan kalimat tapeugah hana muphom, payah takwil Teungku. Dia takheun, "Yadullah fauqa aidihim," bak ureueng nyang muphom, muphom. Peue muphom? Jaroe Teungku. Na dialog sang ngon jaroe laén? Hana. Pakon hana sang ngon jaroe laén? Karena hana peue laén bak ureueng nyan. Meunyoe bak geutanyoe, "Yadullah," jaroe Allah Taala. Na dialog dan sang-sang ngon jaroe ureueng? Na, pakon? Karena na ureueng, payah ditakwil. Peue takwil? Yadun ai keukuatan. Toh nyang beutôi meunurot ureueng. Meunyoe tingkat-tingkat makam hana payah takwil, maka watèe Rasulullah hana takwil. Geutanyoe jinoe meunyoe hana takwil hana muphom. Nyoe nan toh nyang leubeh göt kiban masa. Nyoe bak masa nyoe, meunyoe hana takwi, nyoe rab-rab sama ureuëng Tuhan dum. Jaroe na, treun na, kaki na, muka na, Teungku. Meunyoe hana takwi pakri, bandum keunan meucaroh, Teungku. Ha. Inilah makna jih sebenarnya Nabi Musa dengan tiada dan membenarkan ia. Haba ya, haba ya. Hai sekalian ikhwan, hendaklah kerjakan dan amalkan musyahadah itu pada tiap-tiap tempat, zaman, dan jangan jemu daripadanya, supaya beroleh segera adalah, supaya beroleh segera keunjaran dan persalian karamah daripada Tuhan, karena bahwasanya Allah Taala itu segera menyampaikan kepadanya akan orang yang senantiasa ia mengerjakan musyahadah akan Rahman. Kemudian, untuk taneuk mita makam nyoe, nyoe tadasarkan ateueh alasan makam nyoe adalah termasuk makam kasbi. Tapi paham juga na menyatakan, atra nyoe kon makam usaha, tapi adalah makam pemberian. Karena khilaf, na ureuëng kheun ilmu kasyaf kon ilmu usaha, tetapi ilmu pemberian. Na ureuëng kheun ilmu kasyaf itu juga ilmu adalah usaha. Nyoe nan, lé Teungku neudasarkan, meunyoe taneuk ék dan beumeurumpok kepada makam tersebut, selalu geutanyoe adalah dengan selalu adalah mujahadah, dan selalu geutanyoe mempersaksikan adalah yakin di Allah Taala. Hana segala sesuatu laén nyang memberi bekas, lambat laun meunyoe ka dunoe gleh até teuh, akan Allah Taala neuangkat dan neupeutingkat troh bak tingkat nyoe. Takmilah, artinya ini suatu perkataan yang menyempurnakan, yakni yang menyempurnakan risalat ini. Ka jeuet nan Teungku. Kata Imam Al-Ghazali. Yue gohlom taakhiri, na nyang peureulée tambahan tanyong Teungku? Ya. Ya. Beutôi, beutôi. Beutôi Teungku. Soe nyang parak antara nafi ngon isbat, fahuwa kafirun. La ilaha, habéh. Illa Allahu, cok barô. Itu parak ngon nafi. La ilaha, habéh nafi. Peue na tinggai? Hana. Ha, bék bahasanya habéh puih Teungku. Cok bak bahasa nahu Teungku. Soe nyang hana keubah lam saboh sagoe até, istisna, mustasna minhu habéh. Nyoe ubena lôn tuan Teungku ka tuha, ka toe sakét meureueng adat lôn muwoe bak Tuhan. Ubena utang Teungku dan ubena desya lôn, ubena barang lôn bak droeneuh ka lôn peumeu'ah. Na meudua ploh peue barang geutanyoe bak gobnyan Teungku. Ubena barang lôn bak droeneuh ka lôn idin cok keu droeneuh. Alheuh nyan dudoe takheun, cuma neubayeue saboh aneuk kaméng pulen sagai. Nyan kheun cuma neubayeue aneuk kaméng pulen, meunyoe yue takheun ubena roh aneuk kaméng, hana payah bayeue lé Teungku. Pakon? Kana ipeuhabéh mustasna min. Ka meunan lam nahu Teungku. Pakri cit, ubena barang lôn bak Teungku ka lôn idin cok keu Teungku, aneuk kaméng hana roh. Hana roh pajan. Bak watée takheun ubena barang lôn bak Teungku ka lôn peumeu'ah, aneuk kaméng hana roh lam até teuh. Tapeudeuh teuk nyang hana roh aneuk kaméng. La ilaha, ubena ma'bud bil haq nyang ghairullah mandum hana. Allah hana itamong dalam la. Sama dengan hana nafi total. Na satu sisi nyang hana itamong lam nafi. Meunyoe nan kheun illa Allahu, nyoe kon kheun barô, pucit peudeuh atra nyang teusöm lam até. La ilaha, Allah, Allah habéh Teungku. Ma ék habéh, karena memang la nafi jeunèh habéh Teungku. Karena ilahun ma'budun bihaqqin termasuk Allah. Meunyoe takheun la ilaha ma'budun bihaqqin, habéh tuhan-tuhan hana. Meunyoe total nafi bakri, la ilaha. Zat nyang taseumah deungon seubeunarnya hana. Toh hana, meunyoe na Allah, Allah, Allah hana, meunyoe hana laén ka kubinya hana Teungku. Illa Allah. Memang ku sikeudeuh. Nyan hana anjeuk geubu Teungku. Pakri cit, illa Allahu, nyoe adalah barang nyang hana habéh lam até watée takheun la ilaha, artinya peudeuh teutroh illa Allahu. Nyang keujeuet, sidroe ureuëng takheun la ilaha, han troh lé illa Allah, meuninggai pakri, mukmin. Karena illa Allahu, walaupun gohlom deuh bak lidah, lam até mantong. Nyan makna ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nadhim ahwalana wa hassin af'alana wa khallisna min alamil faqri wa dhulli wa'simna minal bala'i wal waba'i wa min syururil a'da'i wasyayatin wa nafsil ammarati bissu'i ya rabbal alamin. Allahumma habbib ilainal imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.